Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufór murubbi báiyain, ottú te onorá mocarahát gorór, koumor mofator mazé Allah jaza hér gorouk. Aññí diyán fotó loiyóre uottú ekkán kilip sibi dóijji, Solimul Kalam hoó de íbariya. Reform group banaiyóre ki kucíc goijjé dé. Wakaruddin sáb tákite hoto dhoilla, zeto dhoilla, hodún thiañ asé dé, hodún thiañ hon duniyaittú faiyé dé. Fura detail beggín ite hoi fariya Solimul Kalam. Aza ARU r mazé hañsa ekkán gorí faiyé motor. Hóde ARU re mozbut goró, tuáñra beton, bout dhoilla plan di, mesal diyére hóde onora fúnora. Beton loibolla buli koumor faida óde éilla ham itará zora, zora, zora borodde nógoré. Muúntu aró nógoribó. Kiyólla aññí diyán fotó diyé dé soya. Kemottú yó luwa foribó hoddúa. Mutti Anis hóde íba iín óilde Daktor Unisor denát mata, Daktor Unisor dháketi aiyére kemor mazé, maikor dheñça dóri ki ki hoiyé dé onora fúinno. Iín beggín plan gorí aiyére, ya Saudi Arabor mazé aiyére fotó maredde. Azimma tara zindigi bór Ruáingga koumor matár uottú kath besiré foicá hamai, foicá íba bon ói giyé wa. Arkanor mazé self defense gorédde ítara fecái lati maijjé fán óiye. Ar zaiyére hoódde hoódde endila, endila. Solimul Kalame hoiyé wa last ekkán zaiyére faáror bútore asé de ítarare yó kiyal gora foribó. Kiyal te faáror bútore asé de ítarare ze kucíc goijjó, Ruáinggar activist ókkole terrorist sófor mazé loi zaibálla, fura Ruáingga koumore terrorist banaibálla. Azi aiyére tuáñra ari no faror ar, yar foró Arkanor bútore asé de ítarattú na, ítarar nam dóitte tuáñrattú dhor lager, nam dóitte tuáñrattú córom lager. Zedin goríba goró, zeto dhoilla plan goríba goró. Bangladecor hókumotore zeto dhoilla plan di diyére tuáñra Ruáingga koumore zulum goijjós, muúntu goríbolla sóor, dhulunor baicca foijjonto tuáñrar plan iín zane buzé. Ki hoiyé buijjó né? Iínor mazé no aiccó né, zendilla Háibullah Taha sábe ekkána gorí icára gorí hoiyé, 2016-or fore fura Ruáinggar siyasot bodoli giyói, fura Ruáingga koume ki saá de yíanor mazé aiyó, yíanore cúndor gorí, yíanore Ruáingga koum Arkanottú furai felar Mog bagiye, Mogore mar hoiyóre afsús no goijjó, Arkan Army no hoiyó, Mog terrorist iínore keéngorí mari furai bade Moge zeindilla Arkanore Musolmanore nelai der, fura duniyai kessú hoi no farer. Yar fore Ruáingga ye de asé, Ruáinggattú bol óile, hé, fura Ruáingga koume hoór. Siyasot adda moidan beggún miliyére ham goillé, incállah Ruáinggar hók faite beci thaim no laibo. Onora sódde, onora uggúa party tuliyére, onorar hotá mozin soli, onora sanda tulibálla. Yían no goijjó. Zan diya hóde eto cáhos no, zendilla tuáñra social media mazé ekká ekká duñródde, zendilla tuáñra tarif gorí, zendilla ham, zetor ham gorór buli hoór, Arkanor ek din, ek second, ek secondor faáror bútor zin mehénnot gorér, ítarar ek secondor mehénnot tuáñra zindigi bór uñzi no faribá. Ki hoiyé buijjó né? Arkanor bútoror uggúa hóraf banaiyére tuáñra uggúa tuli ziyán sóor, yíanor mazé Allaye nakam goríbo tuáñrare. Ki hoiyé buijjó né? Allar waste Arkanor bútore zetarár zan dibolla tíaiyé, nizor koumor hók loibolla self defense gorér, ítarare sáñt diyére tuáñra politics goró, Arkanor íba hoódde né, hókumot tuáñra goríba de, añára zan diyum de eçé. Yíanor mazé aiyére mehénnot goró, Allaye tuáñrare kamiyab goríbo. Assalamu alaikum warahmatullah.